Tidak boleh dipotong. Iya, nanti kami biar kita palangan nyoto.